From the left corner, wearing white shirt and gray t-shirt, 150 pounds. Mata pa lang yan! From the right corner, wearing red gloves and white t-shirts, bangas pa lang yan! 120 pounds. Pila ka ron? Round 3. Round 2. Lain kontra nag-evolve. Super Saiyan. Oh. Pero PWD na, PWD. Loh, kena. Oh, tubig. Kulpa king tubig mga tubig. Nanghagit pa. Ikaw pamalikas eh. Ay, Brad Edmond, unsa man imong kuha na to? Unsa imong comment? Kinsay lamang karon ngaron? Kisa si? Mata. Trapoy mata. Boy lagom. Kutasa. Para si mong kaugmaon. Pasal mata ben. Hanggang tinuon niya na siya. Mustake mata ka. Mura yan dagon. Go. Last round na. Ihunat. Hunat gud. Brad, tila. Ayo. Tila. Hunat. Bulirit. Tila. Ayo. Positif. Gray corner. Ang lumaban ay si Boy Diwinde versus black shirts and Blonde hair. versus Boy Bangag. Sembaga, Brad. Mustake. Tumatumba ka to. Sakto ka ba? Lato mo. Wag yaman. Kun Bawal man eh. May vaccine mo supingan eh. Halap. Uy, halap. Ang Diwinde.
Tubig, tagay, tubig. Kape rin yung kape ni Pangit ka. Kape. Oh, tigatan ng tubig ka. Pus lagi. Aguanta. Kuang armas. Aguanta. Kuang armas. Kuang armas na. Yawa ka. Si Badyaw, dagan. Si Badyaw, tinuod manggod.